Abertura Agriculture Innovation for Community, AICOM, halo lansamentu ba programa peskiza durante tinan 5 iha territóriu laran atu hasa'e presaun hare kulit, fore mugu no ai-kameli. Diretór AICOM Robert Tulian iha uma adat Comoro, Dili, kinta-feira semana ne'e hateten, Governu Austrália kontinua servisu hamutuk ho Timor-Leste liuhusi Ministériu Agrikultura ba peskiza atu hasa'e ai-han lokál. Iha programa peskiza ne'e, servisu hamutuk ho peskizadór sira iha ministériu, husi dosente UNITAL sira no UNTL, kona-ba hasa'e presaun hare kulit, fore mugu no halo peskiza ba ai-kameli. Peskiza ne'e servisu hamutuk peskizadór iha Ministériu Agrikultura nia laran, mós servisu hamutuk dosente sira husi UNITAL ho UNTL. Sira halo peskiza kona-ba oinsá hasa'e presaun ba hare, ba fore, fore mugu, fore oioin, mós halo peskiza ba ai-kameli. Ho rezultadu furak duni. Agora sistema, sira foin kria sistema fore mugu la kole. Agora Betano natan-na'in barak-barak kuda fore mugu tuir sistema fore mugu la kole. Tanba sira kari fini, lalika hamoos tuur, feto sira iha ne'ebá dehan oe ne'e furak loos. Iha fatin hanesan reprezentante Ministériu Agrikultura no Peska, Diretór Jerál Armindo Mou hateten, Ministériu Agrikultura no Peska agradese ba Governu Austrália tanba kontinua suporta dezenvolvimentu iha área peskiza nian. Duni nu'udar Ministru Agrikultura no Peskas, ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e hodi agradese ba Governu Austrália ninia apoiu liuhusi Embaixadór Austrália interinu iha Timor-Leste, ninia laran luak ne'ebé hatudu kontinua suporta MAP ninia dezenvolvimentu iha parte peskiza, ita hotu ninia basa liman. I'd like to thank the Government of Australia through the Acting Ambassador for the support that Australia has been giving to the Ministry of Agriculture. MAP iha relasaun servisu hamutuk ho ACIAR durante tempu naruk ona. Hahú kedas husi inísiu tinan 2001 até à data, ha'u mós rona ona istória kona-ba projetu peskiza ACIAR nian ne'ebé maka koñesidu Seeds of Life, Fini ba Moris, ne'ebé lori ona rezultadu lubuk ida mai ita katak impaktu husi projetu ne'e sei kontinua la'o to'o agora. Orsamentu ba tinan 5 nia laran hamutuk millaun 3.4. Peskiza ne'e loke ba iha munisípiu Likisá, Loes, Baucau no munisípiu Same Betano. Iha futuru sei halo mós peskiza iha munisípiu Bobonaro. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.